Azul fell-awen, twalam-d iḍelli kan i d-twalam tikli n Iqbayliyen i iruḥen si Brest alamma d Genève, atan deg ubrid-nsen ar Genève, ay awḍen, ad awḍen ass n 27 di cuṭember. Maca, tikli-yagi, llan wigad i tt-ixedmen anga nniḍen, ladɣa di Lkanada, akka i tettwalim akka, amagrad-agi i d-yeffɣen ass n 20 cuṭember n Radio Canada, akka i tettwalim, Montréal-Ottawa, une marche pour la libération des prisonniers politiques en Algérie. D rebɛa yid-sen i lḥan, bdan iḍelli, 21 cuṭember. Anwa i d-necded sin gar wigad ileḥḥun, wigad-agi, d Malika Taqbaylit akked Sifax Lekḥal. Ad zwireɣ si Malika, azul fell-am a Malika. Azul fell-ak, a Racid, tanemmirt-ik, imi i d-temmektaḍ, temmektaḍ-aneɣ-d, temmektaḍ-d wigad ay ileḥḥun di Montréal, ɣef imeḥbas-nneɣ i yewwi udabu amhersan azzayri ɣer les prisons-ines, injustement. Sifax Lekḥal, d mmi-s n Ɛmer Lekḥal, daɣen d gma-k umeḥbus Masinisa Lekḥal, i yellan akka di tmurt akka d ameḥbus tura, ma iniɣ azul fell-ak a Sifax. Azul fell-ak a Dda Racid. A wi yufan ad nebdu kan akkaki, aseqsi amezwaru, ahat i Malika, amek i wen-d-tusa tekti ad txedmem tikli-agi si Montréal ar Ottawa, azal 200, 200 kilomètres? Tanemmirt-ik ɣef useqsi-agi. Ilaq ad teẓreḍ, a Racid, tikti mačči d Malika i tt-id-yewwin, d yiwen uqbayli umi qqaren Masinisa, d winna i d-yewwin tikti-agi, mbeɛd yessawel-d i yimdanen. Donc, on a décidé ad nexdem tikli-agi. Nwala belli que c'est une bonne idée, nwala belli que d lḥaǧa ara d-yawin un plus i tiɣri umeḥbus. Donc, nenna-yas i wergaz-agi, nenna-yas aql-aneɣ da, ad nelḥu, wa ad k-nɛawen i wakken ad nessiweḍ tiɣri umeḥbus. Sifax, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ keččini, deg wacḥal yid-wen akka i tellam akka, atan, tudreḍ-d Masinisa la gar-awen, anwa nniḍen, keččini akked Malika s Masinisa, anwa nniḍen? Iḍelli nella di setta yid-neɣ, ass-agi aql-aɣ di rebɛa. Di rebɛa. Oui. Wi yufan ad ɣ-d-tinim tura, seg iḍelli ar ass-agi, acḥal i telḥam akka? Iḍelli mi d-ndimari si Montréal, ndimari-d à 3 heures moins quart, nelḥa-d 22 kilomètres, iḍelli. Iḍelli 22 kilomètres i d-telḥam? Oui, iḍelli 22 kilomètres, tura on commence pour la journée d'aujourd'hui. D'accord, atan yelha lḥal, d iṭij ad twaliɣ, donc les conditions lhant i tilḥi, neɣ akka? Oui. A Malika, kemmini, d acu d iswi-agi n tikli? D Masinisa i wen-d-yennan, maca ahat tekti tusa-d ɛni imi d-zwaren werbaɛ n Yiqbayliyen n Fransa d Swis, neɣ akka? Exactement, exactement. Nwala arrac ileḥḥun di Fransa, nenna-d nitni, quand même la distance meqqret, mais rien n'empêche, sɛan tabɣest ad lḥun ama d Genève. Donc nenna-d dagini, ula d nekni nezmer ad nelḥu, iswi-nneɣ, neɣ dans quel but i nebɣa ad nexdem la marche-agi-nni, c'est pour exiger la libération de nos détenus incarcérés injustement. Et aussi, ad neḍleb, on va sensibiliser, on va interpeller le gouvernement Trudeau, le Premier ministre du Canada, et puis exiger aussi l'abrogation de la loi 87 bis, tinna s wass i iḥekkem udabu amhersan azzayri ɣef atmaten-nneɣ s lbaṭel. Wagi d iswi-nneɣ n tikli-agi-nni si Montréal alma d Ottawa. Ad d-uɣaleɣ ɣer Sifax, keččini, tesɛiḍ gma-k, yella gar imeḥbas akka di tmurt n Yiqbayliyen, yella, Radio Canada thedreḍ fell-as, d baba-k, a wi yufan, ɛni ad ɣ-d-tiniḍ kra isallen fell-as, ma yella ujdid, umaynut, mazal-it dima di lḥebs, anda yella? Mazal toujours di lḥebs, atan tura, il a été transféré à Tizi Ouzou, à lḥebs Tizi Ouzou. Et depuis, il n'y a rien, l'injustice n tmurt n Lezzayer, ça fait plus d'un mois tura i yella gar ifassen-nsen. Ur d-iban d acu s-ṭṭfen, d acu as-ḥekmen, ur aqrab ula liḥal. D tagi l'injustice i ɣ-d-isekkren ass-agi akken ad neddu ɣef uḍar, arma ffɣen-d warrac-agi, c'est tout, mačči siwa Masina, arrac-nneɣ akk akken llan, iksullas-nneɣ akken ma llan. Tanemmirt a Sifax. Yella win bɣan ad t-id-rnum, waqila a Malika d Sifax? Ad nini kan, s-nini kan i twaculin imeḥbas, ilaq ara ad tḥassem weḥd-wen i tellam. Xas kunwi ur tezmirem ara ad d-tneṭqem, xas kunwi arraw-nwen ttwaḥekmen di lbaṭel, xas kunwi ils vous ont muselé. Nekni yellan akka di lɣerba, d nekni i d taɣect-nwen, d nekni ara yessiwḍen tiɣri-nwen, d nekni ara d-isbegnen lbaṭel iɛeddan ɣef warraw-nwen, u ɣef twaculin aussi, ɣef nitni en personne, tiwaculin imeḥbas qui endurent, akken teẓram irkelli, ils endurent beaucoup, llant twaculin qui se déplacent à des milliers de kilomètres, i wakken ad d-walin pour 15 minutes. Donc, ad asen-nini, aql-aneɣ da. Ass-a, azekka, ad nennaɣ ɣef warraw-nwen, ad nennaɣ ɣef tmurt taqbaylit, ad nennaɣ ɣef tlelli, ad nennaɣ alamma slan-aneɣ-d, yesla-yaneɣ-d umaḍal. Timura i d-iqqaren, timura i d-ttmeslayen ɣef la démocratie, la liberté d'expression, la liberté en général, alamma nessaweḍ ad d-nessenṭeq timura-agi. D aya kan ara sent-iniɣ i twaculin imeḥbas. Ma d imeḥbas, ad awen-iniɣ tenez bon, tenez bon, aql-aneɣ dagini. Aql-aneɣ dagini, awal-nwen ad yaweḍ. Ad yaweḍ, ad nelḥu. Lukan, même si c'est des milliers de kilomètres, on va les marcher. Axaṭer kunwi tkecmem ar lḥebs, ipuk n udabu ɣef tlelli, kunwi d tarwa n tlelli, i nekni ad nennaɣ ɣef tarwa n tlelli. Ad nennaɣ ɣef tlelli n tarwa n tlelli. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Malika, awal-ik keččini aneggaru a Sifax. Tamezwarut i Leqbayel-nni yellan dagi u Kanada, ttiɛad, ilaq ad tilim di ttiɛad ass n ssebt, parce que c'est une question n yal Aqbayli. Mačči kan n kra, mačči n sin, mačči kan n win wwin ar lḥebs, n tin wwin ar lḥebs, parce que yal, ad yaweḍ yiwen wass, ad d-yas akk wass-nneɣ. Ass-agi wa nfan-t, wa ḥebsen-t, wa nɣan-t. Yal yiwen d acu s-ketben tmurt-agi n, tmurt-agi tamhersant Lezzayer. Ma d tiwaculin-agi imeḥbas, la seule chose ad wen-t-id-iniɣ, soyez fiers de vos enfants, et c'est tout. D irgazen d tilawin ur knan ara i ddel. Awufan, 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 awufan i teqbaylit des milliers comme eux. Akka i tt-id-nessufeɣ gar tuccar n tmurt-agi n Lezzayer. Tanemmirt-nwen. Aseqsi kan aneggaru di sin yid-wen, donc ihi ttiɛad ad yili ass n ssebt 28 n ctember ɣer deg n Umenni, neɣ la colline parlementaire n Lkanada. Ɣef acḥal, a Sifax neɣ Malika? Ɣef 12. À midi. À midi. À midi. Akka d-tenna Malika d Sifax, ihi ttiɛad ass n ssebt 28 n ctember ɣef 12 deg ugni n Umenni, neɣ colline parlementaire n Lkanada. Tanemmirt-nwen di sin, Malika d Sifax. Tanemmirt. Tanemmirt-ik keččini. Tanemmirt-ik. Akka ihi tellam akked Malika Taqbaylit d Sifax Lekḥel, i yellan gar rebɛa n wigad i yebdan tikli, tikli i tlelli d usirem, i d-yebdan si Montréal, 21 ctember, amalas, mbeɛd ddurt neɣ ssmana, mbeɛd 28 di ctember, ad d-awḍen ɣer n Umenni neɣ la colline parlementaire n Lkanada ɣef 12, ttiɛad yid-sen dinna, wigi d ibɣan neɣ wigad umi zemren ad d-ruḥen i wakken ad sen-tefkem tabɣest. U ma yella win ibɣan ad sen-d-yefk afus n tallelt, ad nruḥ ɣur-sen, ama akka leḥḥun akkaki i sya ass n ssebt, ama ad sen-xelleṣ lmakla, lmotel, neɣ lcamping anda yillin, ad iseqsi fell-asen ugad i ixerben akken anda akka leḥḥun akka. Tzemrem ad d-terrum ɣer tansa-agi, u ad tseqsim anda akka llan i wakken ad truḥem ad sen-tefkem afus n tallelt. Akka ihi nusa ɣer taggara n tesgilt-agi, i s-nemlil yid-sen ass n ssebt, ad wen-iniɣ qqimet di talwit.